Baik ya, tajuk dia hari ini ialah pelajaran hadis, Fiman umito anhul adza. Fiman umito anhul adza. Tentang orang yang terkena darinya gangguan. Tentang orang yang terkena darinya gangguan. Baik, catatkan ya, hadis 195. Dan dari Umar radhiyallahu anhu, bahwasanya dia telah memegang dari janggut seorang lelaki atau kepalanya akan sesuatu. Lalu ia berkata oleh lelaki itu, semoga Allah menghilangkan dari engkau akan keburukan. Lalu berkata Umar radhiyallahu anhu, Allah telah memalingkan dari kami sejak kami masuk Islam. Dan tetapi apabila diambil dari engkau akan sesuatu, maka katakanlah, telah mengambil tanganmu akan sesuatu yang baik. Noktah. Hadis riwayat Ibnu Sunni. Hadis riwayat Ibnu Sunni. Oke ya, kita ulang semula. Fiman umita anhul azah. Ya, tentang orang yang terkena darinya akan gangguan. Wanhu Umar, dan dari Umar radhiyallahu anhu, annahu, bahwasanya ia akhaza min lihyati rajul, telah mengambil daripada janggut seorang lelaki, au ra'sihi syai'an, atau di kepalanya akan sesuatu. Mana adalah ya benda yang tersangkut, ya, macam tersangkut di janggut ataupun tersangkut di kepala, ya. Nah, kita tak nampak tapi orang nampak, ya. Terkadang ada nasi berlebih tersangkut kat janggut, ya. Ada tisu tersangkut di janggut ataupun, ya, apa-apa yang ada di kepala. Dia ambil lah, ya.
benda itu. Faqala rajul, lalu berkata lelaki itu. Lelaki itu berkatalah kepada Umar, ya, sebab Umar yang ambil benda tu, ya. Sarafallahu ankasu, semoga Allah menghilangkan darimu akan keburukan. Lelaki itu cakap, ya, kepada Umar. Faqala Umar radhiyallahu anhu, lalu berkata Umar radhiyallahu anhu, sarafallahu anna su'a munzu aslamna, Allah telah memalingkan dari kami akan keburukan semenjak kami, ya, masuk Islam. Maknanya, kalau engkau katakan bahawa, ya, mudah semoga Allah memalingkan, ya, keburukan dari engkau, ya, sebenarnya Allah dah palingkan kami dari keburukan sejak kami masuk Islam, kata Umar. Walakin, dan tetapi, iza ukhiza anka syai'un, apabila diambil dari engkau akan sesuatu, fakul, maka katakanlah, akhadzat yadaka khairan, telah mengambil akan tangan engkau sesuatu yang baik. Ya. Kalau kita perhatikan hadis ini, ada tak qala Rasulullah di sini? Tak ada qala Rasulullah. Ya, ini hanya cerita daripada, ya, Umar. Ya. Cerita daripada Umar, ya, jadi perbuatan Umar. Jadi hal ini, ya, kalau kita nak ambil kebaikannya, ambillah. Kalau tidak pun tak mengapa. Ya. Jadi jangan pengajaran tu makna Umar dah baik sejak masuk Islam. Ya, jangan dikatakan, ya, keburukannya lagi. Ya, tak baiklah. Ya. Jadi, ya, gunakanlah bahasa lain. Ya. Jadi jangan gunakan, ya, keburukan yang dia dulu sebelum Islam, kita sebut balik. Tu tak baiklah perkara tu. Jadi katakanlah, ya, tanganmu telah mengambil sesuatu yang baik. Atau kita bahasakan, orang tu mengambil benda yang tersangkut di kepala kita, ataupun di janggut kita, atau di belakang pakaian kita yang kita tak nampak, dibuangkan. Contohnya misalnya kata ada semut, ya, di atas tudung contohnya. Jadi kawan ni, dia dibuangkan semut tadi, ya, atas tudung tu. Jadi, ya, kita boleh ucapkanlah, ya, dengan kata-kata, terima kasihlah, ya, sebab tanganmu membuangkan sesuatu yang baik. Ya. Jadi kita ucapkan dengan dia terima kasih sebab dia menolong. Tangannya telah melakukan sesuatu yang baik. Ya. Ini, ya, bukan qala Rasulullah, tapi hanya, ya, cerita Umar, tapi boleh dijadikan sebagai satu pengajaran. Ya. Di mana kita bolehlah ucapkan terima kasih atas kawan kita yang membuang kotoran yang ada pada kita. Ya. Baik, kita teruskan lagi tajuk lain. Fi ru'yati bakuroti, fi ru'yati bakuroti samari. Fi ru'yah, ya, pada atau tentang melihat. Tentang melihat bakuroti, pohon mulai, samari, berbuah. Tentang melihat pohon mulai berbuah. Baik, ya, tadi katakan
197. Telah berkata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, adalah manusia apabila mereka melihat awal buah mereka bawakan akannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila ia ambil akannya, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ia berkata, "Wahai Allah, berkatilah bagi kami pada buah kami, dan berkatilah bagi kami pada kebun kami, dan berkatilah bagi kami pada gantang kami, dan berkatilah bagi kami pada cupak kami." Kemudian ia berikan akannya yang paling kecil, orang yang hadir daripada anak-anak. Nokta, hadis riwayat Muslim. Baik. Hadis ini adalah panduan atau pelajaran buat kita. Kalau kita tanam pohon, dan pohon itu ia berbuah pertama kali, ya, pertama kali. Itu yang paling seronok tu. Siapa tanam buah-buahan, ya, kemudian bila dia berbunga dan berbuah, itu menyeronokkan orang yang menanam, ya. Jadi, ya, disitulah pelajaran daripada hadis ini kita ambil, ya, macam mana, ya, bila kita berhadapan dengan pohon-pohon yang baru berbuah. Baik. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, telah berkata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kanan nas adalah manusia. Manusia ini orang-orang lah, ya. Adalah orang-orang atau manusia, iza ra'au awwala thamari, apabila mereka melihat awal buah, atau buah pertama, ya, ja'u bihi Rasulullah SAW, mereka bawakan akannya kepada Rasulullah SAW. Jadi buah yang pertama tadi, ya, dibawakan kepada Rasulullah, ya. Faiza ahazahu,
Rasulullah SAW, maka apabila ia mengambil akannya oleh Rasulullah SAW, ya, maksudnya Rasul mengambil ia buah tadi, ya. Qala, ia berkata, Rasul berkata. Kata ni dengan kata doa, ya, didoakan. Allahumma barik lana. Ya, tengok baris dia, ya. Sambil ikut. Allahumma barik lana fi samarina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi so'ina wa barik lana fi muddina, muddi, ya, muddina bari bawah, fi muddina, sampai situ. Boleh letak tanda bintang, ya, sampai muddina. Apa maknanya? Allahumma barik lana fi samarina. Wahai Allah, berkatilah bagi kami pada buah kami. Ya. Wa barik lana fi madinatina. Dan berkatilah bagi kami pada kebun kami. Wa barik lana fi so'ina. Dan berkatilah bagi kami pada gantang kami. So' ni bahasa Arab gantang. Jadi maknanya sukatan. Sukatan pada masa itu, ya, kita guna gantang. Kita pun, zaman kita pun masih ingat lagi. Kita guna gantang, guna cupak, ya. Itu adalah, ya, bekas untuk sukatan, ya. Wa barik lana fi muddina. Dan berkatilah lana bagi kami fi muddina pada cupak kami. Gantang cupak tu adalah sukatan, ya. Jadi kita, ya, doakan, ya, pada buah yang pertama tadi, ya, yang kita, ya, petik hasilnya, kita berdoa. Allahumma barik lana fi samarina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi so'ina wa barik lana fi muddina, ya. Kemudian, ya, summa, kalau ikutkan sunnah, ya, summa, kemudian yu'tihi ashara man yahduru minal wildan. Kemudian ia berikan akannya lebih kecil akan orang yang ia hadir daripada anak-anak. Maknanya, buah pertama ni kalau boleh, ya, kita sedekahkan pada budak-budak. Itu bahasa dia. Ya, pada budak-budak. Sebab budak-budak ni dia tidak mengumpat, ya. Dia tidak mengata. Dibagi dia suka, ya. Ya. Kadang budak-budak sekarang ni tak tahu pula buah-buah, tak berminat, ya. Bawa buah pun kat rumah kadang tak makan, ya. Dia. Kalau KFC jalan, ya. Tapi kalau buah tak jalan, ya. Kadang dia tak ambil kisah pun buah-buah, ya. Dia orang tak ambil kisah kadang pun, ya. Jadi, ya, kalau ikutkan sunnahnya, ya, yang buah yang pertama ni kita sedekahkan. Ya, kalau dah tak ada budak, orang tua pun boleh, siapa-siapa pun boleh, jiran-jiran pun boleh, ya. Jadi itu keberkatan rupanya. Kalau nak tahu, nak dapatkan keberkatan, buah yang pertama tu kita sedekahkan, ya. Kadang orang-orang ni macam-macam lah, petua-petua. Cakaplah dengan pokok tu, ya, buahlah lebat-lebat biar supaya dapat anak cucu makan, ya. Jadi dia cakap dengan pokok, ya, suruh buah lebat-lebat, ya, anak cucu boleh makan, ya. Itu petua-petua dia orang lah, ya. Tapi bila siapa menanam pun bila berbuah memang seronok lah, suka sangat,
Ya. Jadi kalau nak keberkatan, ya bacalah doa ini dan juga sedekahkanlah. Ya, buah itu panjang-panjangkan sedekah dia. Ini buah yang pertama ni, ya, yang paling penting ni. Ataupun awal buah. Baik ya, itu satu bab ya. Bab lain pula fi syai'i yu'jibuhu wa yakhafu alaihil aina wa yakhafu alaihil aina, tentang sesuatu yang menakjubkannya dan ia takut atasnya. Al-ainani maknanya ya, boleh letak diganggu orang. Al-aina diganggu orang. Bracket sihir mata. Baik ya. Qala Allah Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala. Sambung ya, bawah dia. Berfirman Allah Ta'ala, dan kenapa tidak di waktu engkau masuk ke kebunmu engkau katakan, apa yang telah berkehendak oleh Allah. Tiada kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah. Nokta. Surah Al-Kahfi ayat 39. Ayat 198 hadis 198. Dan telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-ain adalah benar. Dan jikalau ada sesuatu yang mendahului takdir, nescaya telah mendahului akannya oleh Al-ain. Letak dalam bracket sihir mata. Nokta. Hadis riwayat Muslim dan Ahmad. Hadis riwayat Muslim dan Ahmad. Baik, saya semula ya. Fi syai'i yu'jibuhu wa yakhafu 'alail 'ain.
ya, tentang sesuatu yang menakjubkannya dan ia takut ke atasnya al-ain, ya, gangguan orang ataupun dikatakan sihir mata. Qala Allah Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, walaula iz dakhalta jannataka, dan kenapa tidak di waktu engkau masuk ke kebunmu, kulta, engkau berkata, Masya Allah. Dia perkataan Masya Allah, atau gariskan, la quwata illa billah. Perkataan Masya Allah, la quwata illa billah, ya. Surah Kahfi. Apa yang telah berkehendak oleh Allah dan tiada kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah. Ini orang yang bahil, kedekut, ya, dia waktu nak memetik hasil, ya, dia tengok, ya, hasilnya menjadi, ya, kemudian, ya, sebelah kebunnya adalah kebun orang mukmin. Yang ya, kafir bahil ini, ya, dia dah bermegah-megah, ya, dengan hasil yang akan diperolehi. Pada esok harinya, dalam surah Kahfi itu, esok harinya waktu dia nak memetik, dia datang dengan orang-orangnya, ya, dengan apa kita katakan, pekerja-pekerjanya, ya, diarahkan supaya datang pagi-pagi benar sebelum orang-orang miskin bangun. Jadi dia nak mengelakkan supaya orang-orang miskin itu menginding, minta, ya, datang awal-awal pagi. Maka apa yang dilihat? Ya, kebunnya sudah musnah, terbakar, hangus, sudah terbakar. Jadi begitu hampalah, ya, si punya kebun ini. Tapi kebun orang mukmin ini elok, cantik, ya. Yang di sini selalu si kafir ni menyindir yang orang mukmin tu, ya. Selalu menyindir-nyindir. Akhirnya, ya, Allah nak tunjukkan kebun orang mukmin tu tak rusak. Jadi orang mukmin nasihatkan kat dia, kenapa di waktu engkau masuk kebun, kau tak mengatakan Masya Allah, la quwata illa billah, ya? Engkau yakin, ya, engkau akan dapat, ya, keuntungan, kekayaan daripada hasil itu. Jadi artinya, sesuatu yang belum kita dapat rasai, jangan, ya, kita cakap teryakin, ya. Kita gunakan bahasa Masya Allah, la quwata illa billah. Balik kampung contohnya, ya, buah pokok durian, ya, banyak dah memutik, artinya banyaklah buah, ya. Pada masa itu kita pun kata, wah, buah lebat ni durian ni, ya, tak habis kita makan ni, ya. Untunglah kita kali ini. Jadi, ya, cara macam ni tak baik, ya. Jadi kita ucapkan apa? Kita belum tentu lagi dapat makan ke tidak, ya. Jadi kita ucapkan Masya Allah, la quwata illa billah, sandah dengan kalimah ini. Allah yang ajar, ya, Masya Allah, la quwata illa billah. Sebab bila kita datang pula, kita tak tahu musuh-musuh banyak, yang beruknya, yang kerang, tupainya, dah kejekan, dah habis dah. Kita pun tak dapat merasa. Sebab itu, ya, hendaklah disandar dengan perkataan Masya Allah, la quwata illa billah. Macam kita berjanji, insya Allah. Tapi kita bila melihat sesuatu nikmat yang belum kita capai, ucapkanlah ini, gariskan, ya, Masya Allah, la quwata illa billah. Itu ajaran Quran, ajaran sunnah. 198.
Waqala Nabi SAW, dan bersabda Nabi SAW katanya, al-ainu haq. Al-ain adalah benar. Mana sihir mata ni memang ada, memang wujud. Laula kana syai'un sabiqal qadara la sabaqatul ain. Jikalau ada sesuatu yang mendahului takdir, nescaya telah mendahului akannya oleh al-ain. Al-ain sihir mata. Ya. Maknanya, ya, kalau ada yang boleh mendahului takdir Allah, nescaya al-ain itu boleh mendahuluinya. Ya. Tetapi terkadang, ya, al-ain tidak tercapai kerana takdir Allah. Takdir Allah lebih mendahului al-ain. Ya. Ini dikatakan sihir mata. Ya. Baik, teruskan lagi. Tengok apa ceritanya. 199. Dari Nabi SAW. Ia bersabda, apabila melihat seseorang kamu akan apa yang ia menakjubkan akannya pada dirinya atau hartanya, maka hendaklah ia mohon berkat. Maka hendaklah ia mohon berkat ke atasnya. Maka sesungguhnya, sambung sebelah, muka surat 91, al-ain adalah benar. Sambung sebelah, 90, muka surat 91, al-ain adalah benar. Nokta, diriwayatkan oleh Ahmad dan Ibnu Sunni dan Al-Hakim. Hadis 200. Telah bersabda, bukan bersabda, ni kata. Telah berkata Abu Sa'id, dan telah berkata Abu Sa'id radhiyallahu anhu, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia berlindung bracket kepada Allah daripada gangguan jin dan mata manusia, sehingga turun 2 ayat perlindungan. Maka manakala keduanya telah turun,
ia mengambil akan keduanya dan ia tinggalkan apa yang selain itu. Nokta. Hadis riwayat Tirmizi dan Nasai dan Ibnu Majah. Baik, saya semula. Ayat hadis 199 ya. Ani Nabi sallam, dari Nabi sallam, ia bersabda, "Iza ra'a ahadukum ma yujibuhu fi nafsihi." Apabila melihat seseorang kamu apa yang ia menakjubkan akannya dalam dirinya, au malihi atau hartanya. Ya. Sesuatu yang kita pandang ya menakjubkan, menghairankan, ya, baik dalam diri, keluarga ataupun harta. Wal yubarik alaih, maka hendaklah ia mohon berkat ke atasnya. Alaihi itu ya ada titik. Alaihi ya. Maka hendaklah ia mohon berkat ya ke atasnya. Fainal aina hakun. Maka sungguhnya al-ain ya, al-ain itu adalah ya sihir mata. Hakun benar ya. Hadis riwayat Ibnu Sunni dan Al-Hakim. Ya. Dulu ya pernah orang-orang tua dulu, kalau ya anak dia ya comel, cantik ya, jadi saja dihodoh-hodohkan dia punya muka tu ya, diconteng-conteng, apa diletak-letak macam arang ya, tak dinampakkan comel ya. Sebab apa? Dikuatiri al-ain ya, dikuatiri sihir mata ya. Jadi manusia yang ya bersifat jahat ya, dia boleh ya menggunakan sihir mata ya, dengan pandangan tadi ya, budak ini boleh jadi pengsan, boleh jadi ya tak sedar diri ya, ataupun ya tiba-tiba berkelakuan aneh ya, boleh ya. Sebab contoh, kalau ya seseorang tu ya dia menenung satu budak yang dengan keadaan dia marah, dia menenung ya, dengan matanya ya, budak ni akan kegelisahan dan akan menangis. Tak betul, budak ni akan jadi sakit ya. Itu dikatakan ya al-ain ya, al-ain ataupun sihir mata. Sebab itu bila kita merasa sesuatu yang mengherankan pada diri dan harta, kita mohon berkat, ya Allah, Engkau berkatilah anak ini. Ya Allah, Engkau berkatilah bayi ini. Ya, kalau harta, ya Allah, Engkau berkatilah hartaku ini. Ya. Kita kagum dengan kita punya harta. Ya. Kita kagum dengan kita punya rumah. Ya. Jadi kita mohon apa? Berkat. Ya Allah, Engkau berkatilah ya hartaku ini. Ya Allah, Engkau berkatilah rumahku ini. Ya, mohon kepada Allah berkat. Sebab apa? Kita takut ya al-ain. Sebab Nabi kata al-ain hakun. Sihir ain ini ya adalah benar ya. Mata orang Melayu ni taklah berapa tajam ya. Kalau kita tengok bangsa-bangsa lain ya, mata bangsa-bangsa lain dia kalau dia merenung ya,
kita boleh rasa takut, boleh rasa menggigil. Ya. Jadi tandungan mata mereka tajam. Ya. Bukan mata kita ni kurang. Kalau dulu, zaman dulu Cina-Cina datang Malaysia ni muka sipit-sipit je. Itu lagi tak tajam. Ya. Mata mereka tak tajam renungannya. Tapi bangsa-bangsa lain kita tengok kadang mata dia ya memang menggerunkan. Ya. Itu dikatakan al-ain kalau nak tahu. Ya. Dan ingat tak orang-orang dipukau dengan cara dipandang saja terpukau. Ya, itu dikatakan sihir ain. Dengan pandangan. Itu dikatakan oleh Nabi, kalau ada yang boleh mendahului takdir, al-ain itu mendahului takdir. Itu maksudnya. Baik, hadis yang ke-200. Dan telah berkata Abu Sa'id radhiyallahu anhu. Wa qala Abu Sa'id radhiyallahu anhu. Dan telah berkata Abu Sa'id radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallam, adalah Rasulullah sallam yata'awwazu minal jan. Rasulullah sallam ia berlindung ya kepada Allah daripada kejahatan jin. Ya. Sebab jin ni kan ya makhluk yang tak nampak. Jadi dia pandailah berlakon. Ya. Dia boleh melakukan kejahatan kepada manusia sebab dia tahu manusia tak nampak dia. Wa ainil insan, dan juga ain manusia. Aini mata manusia. Ya, sihir ain. Ya. Hatta iza nazalat al-mu'awwizatani, sehingga hatta nazalat al-mu'awwizatani, sehingga turun 2 ayat pelindung. Falamma nazalata, maka manakala telah turun keduanya, akhazahuma, ia mengambil akan keduanya, wa taraka ma siwahuma, dan dia meninggalkan apa yang selain itu. Diriwayatkan oleh Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Jadi 2 ayat pelindungan apa? Iaitu Qul a'udzu birabbil falaq dengan Qul a'udzu birabbin nas. Setelah turun 2 ayat ini, Nabi macam tak mengirakan yang lain-lain. Nabi lebih pentingkan 2 ayat ini. 2 ayat pelindungan ini, iaitu Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Ya. Jadi kalau kita ya amalkan ayat ini, inilah ayat perlindungan. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad, aku berlindung dengan suasana subuh. Min syarri ma khalaq, daripada kejahatan apa yang ia ciptakan. Min syarri ghasikin idza waqab, dan daripada kejahatan malam apabila telah gelap ia. Wa min syarrin nafasati fil 'uqad, dan daripada kejahatan peniup-peniup dalam simpulan. Siapa ni? Ahli sihir. Wa min syarri hasidin idza hasad, dan daripada kejahatan orang yang dengki apabila dia berdengki. Ya. Kan lengkap di situ. Ya. Qul a'udzu birabbil falaq tu dah lengkap pelindungan. Ya. Kemudian bila Qul a'udzu birabbin nas pula, aku berlindung. Ya, katakanlah ya Muhammad, aku berlindung dengan Tuhan ya yang menguasai manusia. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan ya, sembahan manusia. Min syarril waswasil khannas, daripada kejahatan pembisik-pembisik yang pergi datang. Ya, mana ada ruangan kosong, dialah datang membisik. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas, yang membisik-bisikkan dalam dada-dada manusia, minal jinnati wan nas, daripada jin dan manusia. Dan Nabi mengamalkan ya, lepas maghrib dibaca 3 kali, lepas subuh dibaca 3 kali. Itu ayat perlindungan. Ya, 3 kali itu 3 kul ya. Di sini hanya 2 kul saja. Ya, tapi yang Nabi amalkan 3 kul. Kul wallah, kul falaq, kul bin nas dibaca 3 kali. Lepas maghrib dan lepas subuh. Ya. Jadikan ayat perlindungan. Ya. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran itu, insya-Allah.